Un dewi all, ha Yann Fañch da labourat un tammig. Ez am just un tammig plas war an daol. Goulenn a rin ganeoc'h, Yann Fañch, da gemer ar c'hoari kartoù-se ha da, da, da veskañ anezhe. Setu. Mat, bremañ dibabit ur gartenn e-touez ar pakad aze. Ya, arabat diskouez din. Ha ma ne blij ket deoc'h ar gartenn, cheñchit. Plijout a ra deoc'h? Mat-tre. Setu, gortozit, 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 gortozit. Treiñ a ran penn, arabat din sellout, diskouezit an dud ma peus c'hoant. Made? Ah, elle a diskouez ar c'hamera. Made, Made, ba, treiñ a ran ma fenn. Hein. Setu, bon, vraiment, m'en vont juste da dremen ar c'hartoù giz-se d'un dorn d'egile, ha pa po c'hoant e lâret ehan pe stop giz peus c'hoant din. Ehan. Mat, lakit ho kartenn aze. Ha kollet vo ho kartenn barzh ar pakad. A-hend-all n'eo ket fentus ma n'eo ket kollet barzh ar pakad. Hop, unan zo, ba, div zo aze, n'eo ket grevus, lakaet vo aze. Hag emañ vont da droc'hañ ar pakad aze. Hag e kemerin amañ un nebeud kartoù. Unan, div, ter, pider, pemp. Hag a droin. Pezh vefe souezhus e vefe kavout ho kartenn e-touez ar pemp re-se. Zoken ma ma peus ket gwelet anezhi n'oc'h ket rediet lavarout. Met ho kartenn a c'hallfe bezañ rabat lavarout. Ho kartenn a c'hallfe bezañ ar roue karrez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ an dek treflez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ ar born pikez. Ho kartenn a c'hallfe bezañ an eizh pikez. Hag ho kartenn a c'hallfe bezañ ar roue kalon. Daoust hag-eñ peus gwelet ho kartenn e-barzh? Meus ket. Peus ket gwelet ho kartenn e-barzh? Ket barzh. Aha. Petra oa ho kartenn? Ne, ne, n'eo ket, ket. Petra oa ho kartenn? Ah, la caisse pique. La caisse pique. Oups. La caisse piquez. La caisse piquez. A zo aze. Hag a la caisse piquez a zo ur gartenn strobinellus. Hag ma lakaan a la caisse piquez amañ, hag e ran tro un dro ganti, da skouer. Ma ran un troc'h aze, e teu ur gartenn n'eus netra d'ober aze. Ha tout ur pakad n'o deus netra d'ober aze. Mais me gav din emañ vont lakaat ober un dro all deoc'h. Unan bennak n'eus c'hoariet gant ma c'hartoù touchant. Distrobinellet int bet. Distrobinellet int bet. Setu. Bon, maman vont d'ober un dro all ganeoc'h. Klas gant Dewi ma traet o mir a Jans. Ur bugel eus goulenn ganin ober un dro gantañ n'eo ket bet lakaet e Varion emañ an abadenn, petari. Mat, ma Dewi meskit, Martin. Mat eo Setu, bon, allez, ur gartenn a zo bet kavet ganeoc'h amañ a zo, enfin, a zo, a zo dre zigouez amañ, a zo lakez kalon hag amañ ur pemp pikez. Graet vo c'hoari penaos ur bignerez, neuze lak a ra ar pemp pikez amañ. Ha petra oa an eil kartenn? Pemp pikez, pemp kalon. Gav din un dra giz-se. Ba, ar c'hartoù barzh, a, a vo barzh ar c'hoari giz barzh ur bignerez. Unan a savo giz-se, hag en em adkavo amañ, a zo hoc'h hini. Mat, bremañ e c'hellomp meskañ ar pakad. Hop. Mesket vo bon, un tammig, là, n'eo ket fentus. Hein. Ah, ar bignerez a bign hag a a ziskenn. Hag an eil oa petra? Setu. Setu, setu an dro ah. diskouezet touchant d'ar bugel, met n'eo ket bet lakaet ar